Yo también te quiero. La miopía severa arrebató parte de mi visión. Aún así he conseguido ser capitán de este escuadrón. Porque yo siempre he sido un soldado que ha soportado muy bien el dolor. Por favor, mi capitán, no se golpee usted en el pecho tan fuerte. ¿Qué más da? Si ojos que no ven, corazón que no siente. Mi capitán, ha sido un placer que me haya nombrado sargento. Creí que por la falta de mis ambos brazos nunca me nombraría. Sargento, sus 4 idiomas, sus 3 carreras universitarias y todos sus estudios le han dado la categoría recibida. Perdone, mi capitán, pero yo no hincado los codos en mi vida. Ama la patria, sargento. Ama la milicia. Ama la legión, como yo, que la amaré hasta que me encierren en una cripta. Sin duda es indudable su amor por la patria y por el ejército, mi capitán. Ama incluso pasar revista. Lo que nunca podré decir es que fue amor a primera vista. ¿Alguna orden, mi capitán? Despierta el escuadrón sin más demora. Y no vaya tocándose las narices. Hombre, mi capitán, usted sabe que eso es imposible. ¡A la orden, mi capitán! ¡Sargento! Que no me haga usted el saludo oficial, no me parece bonito. Hombre, porque no puedo. Si quiere, le puedo dar muchos besitos. Mejor no. Vaya con Dios. Y que la Virgen sea su paso y su remo. Venga, nos vemos. Sí, seguro que nos vemos. ¡Arriba, mi soldado valiente! ¡Buenos días, mi sargento! Mi soldadito y yo nos alegramos de verte. ¡Así me gusta, soldado con energía! ¡Soldado, se puede saber qué estás haciendo, maldito penco! Pues nada, sargento, jugar con mi muñeco. ¿Jugar con su muñeco? ¡Soldado quiere parar! ¡Déjesela! Claro, como tú no puedes, te da envidia, ¿verdad? ¡O deja de tocarse el manubrio! ¡O llamo ahora mismo al capitán! ¡Ay, no, no, no! ¡Sargento, no! Pero no se llama manubrio, se llama Román. Tío, lo que le faltaba al escuadrón, un retrasado en madurez. Este en la guerra va a morir muy pronto. No, sargento, yo no tengo un pelo de tonto. ¿Pero a ti quién te ha mandado a la guerra, diantres? A mí, mi mamá, porque ella dice que yo ya soy muy grande. ¡Grande! Yeah. A la próxima niñería lo reviento como siga dándole coñazo. Puede reventar a mi sargento, pero por lo que veo, no será puñetazo. ¡Pero patada le puede hacer caer todos los dientes! Pues bien, también, porque así viene más veces el ratoncito Pérez. ¡Bien! Yeah. ¡Firme! ¡Firme, dicho ese cuerpo! Un momento, mi sargento, que el muñeco no le ha dado tiempo. ¡Cabo! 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 ¡Cabo tú por los cojones! ¡Dime, mi sargento! ¿Dónde estabas, puñetero? En el matorral, haciendo labores de jardinero. ¿Haciendo labores de jardinero? Eso se lo va a creer tu vecino. ¿En serio, mi sargento? Estaba plantando un pino. ¿Tú ves normal que yo te llame a voces, que yo te llame a gritos, que yo te llame a voces, que yo te llame a gritos, como si yo fuera mi perrito Toby? Hombre, lo extraño, mi sargento, sería que usted me llamase al móvil. O que te contestara al WhatsApp. ¿Dónde está el resto del pelotón? Voy a buscarlos ahora mismo. Deprisa, que a veces no sé si estás cojo o estás cojísimo. ¡Y sargento! ¡Échame una mano con el armamento, no me ve! ¿No me ve usted, soldado? ¿Cómo no le eche un pie? Vale, mi sargento, pero yo he visto a 2 tíos acercándose al campamento, ¿eh? No se lo digo en vano. ¡Pero soldado! ¡Son amigos o enemigos! ¡Son amigos o enemigos! ¿O deben de ser amigos porque vienen de la mano? Yo no veo nada, al parecer han desaparecido sin rastro. ¿Como sus brazos? ¡Choca! ¡Cabo! Voy a buscar al enemigo, le dejo al mando del pelotón. De acuerdo, mi sargento. ¡Vuelvan pronto! ¡Hasta luego, tronco! ¿Quién ha insultado al chal? ¡Ha sido él! ¿Yo? ¡No, tío, yo, ¿Seguro? ¡Tío, ¡Explorador! Le doy permiso para que juegue al pilla-pilla. ¡Bien, yeah, al pilla-pilla! ¡Te cogí! ¿Pero qué hace, cabeza? ¿Por qué no ha cogido al cabo, que es más fácil, sos flojo? ¿Porque te coge antes un mentiroso que un cojo? ¡Sargento! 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 Mi capitán está cargando con él. Creo que se equivoca. Disculpe, mi sargento, que la había confundido con el bazooka. No pasa nada, mi capitán. Señores, me comunican que tenemos una plaga de piojos en el campamento. ¡Hostia, piojo! Lo que me faltaba a mí por los santos del cielo. Me vuelvo a librar por los pelos. Tranquilo.
Que el que canta su mal espanta, dice el refranero español. Y señores, hasta aquí ha llegado nuestra presentación. ¡Eso!